Ass-agi, acu d wass-agi déjà? Ass-agi deg ussan n Ṛebbi d ass n lexmis déjà, d 16 deg waggur n yebrir, acu kan useggas? 2020, 2020. Aql-aɣ deg Izagen toujours, gar tzemmurt akked tasaft. Tazemmurt akked tasaft, ɣur-k ur ǧǧarem tasaft Ugemmun, tasaft d tagi. Tasaft d takerruct. Acu mu qqaren s teqbaylit lǧehd n tkerruct? Lǧehd n tkerruct, c'est la force. Ulac ayen iǧehden Leqbayel di ttjur am tkerruct. Acu mu qqaren tazmert n tzemmurt? Tazmert n tzemmurt d win yettɣiman aṭas di ddunit yettɛici. Tazemmurt qqaren tettɛici 4000 ans. 4000 ans. Ida takerruct tettɛici 400 ans. Presque un dixième bac tettɛici tzemmurt. Tazemmurt, c'est une valeur. Tazemmurt, c'est une valeur. Zik asmi lluẓen Leqbayel, même asmi sɛan, même asmi ṛwan tessen irden, yeqqim zzit uzemmur d zzit ixeddmen, c'est une valeur marchande, am yidrimen. Zik d abeddel i ttbeddilen, xeddmen le troc. Donc, ma yawin zzit ar tmura n Waɛraben, ad d-awin irden. Ma yawin tazzart, zemren ad d-awin timẓin. Tazemmurt d tazmert. Tazmert, donc, c'est une valeur, une valeur commerciale, une valeur dans la vie. Neɣ akka? Iqqim ttmektay ma iruḥen lexyuḍ. Tazemmurt fell-as i tbedd ddunit di tmurt n Leqbayel. Ukan mačči d tagi, lejdud-nneɣ crevé. Tazemmurt taneqqelt, bien sûr. Tagi ttekksen-d seg zzit, tagi ttekksen-d seg-s awren. Asmi ulac irden, tenger ddunit, ad nini, par exemple, surtout le Moyen Âge, ɛicen s ubelluḍ. Abelluḍ ttekksen-t-id si tkerruct. Takerruct-agi, ur d-neqqar tasaft. Tettwalim. Wagi d axxam n lejdud. D axxam n lejdud. Ad wen-d-iniɣ amek alammi tazemmurt-agi tewweḍ da. Ɛla ḥsab n imusnawen imeqqranen ixeddmen l'histoire, ttarix akk, qqaren akk ɣef ttjur, qqaren akk ɣef asmi d-tekker ddunit. Nnan-ak belli llan kra n yefrax ttɛicin di tmura-agi iḍewren akk yillel agrakal, yillel agrakal-agi d la Méditerranée, ama d Tafriqt Ugafa, ama d l'Afrique du Sud, ama l'Amérique du Sud, l'Europe du Sud. Tusma timura i d-iṣebḥen di l'Europe ukessar, ad tt-id-neṭṭef ma yehwa-yak si Portugal, l'Espagne, la France, l'Italie, la Grèce, la Turquie, truḥeḍ akkin ama d la Palestine, ad d-tdewreḍ, ad d-tuɣaleḍ l'Égypte, mbeɛd ad teṭṭfeḍ l'Algérie, ad teṭṭfeḍ isem-is la Tunisie, le Maroc, d timura-agi akk uggad yella uzemmur, wac anda nniḍen. D akal n la Méditerranée, neɣ d akal idewren i lebḥer, yillel agrakal, uggad yella uzemmur. Qqaren-d ttasen-d kra n yefrax, yiwen isem-is amergu, wayeḍ isem-is aẓerẓur. Ttasen-d aṭas, aṭas si tmura-agi, l'Europe du Nord. Ad d-awḍen ar dagi, tessen azemmur, tessen aḥeccad, umbeɛd ma tessen ad d-iɛeddi di tɛebbuḍt-nsen neɣ di tkerciwt-nsen, ma ad ssufɣen, ad d-nini, ma ffɣen, umbeɛd ɣellin-d iɣsan-nni, ttruḥun deg iɣisan n wakal, ttemɣin-d d aḥeccad, d wid yettuɣalen tizemrin. Nnan-ak wid yeẓẓan azemmur akked tmura-agi d-nenna, d amergu akked uẓerẓur neɣ d ifrax i d-yettasen si l'Europe du Nord. Neɣ si la grive, neɣ si l'étourneau, donc aṭas ṣṣeḥḥa i umergu, aṭas ṣṣeḥḥa i uẓerẓur, xas akken i tettiten. Nekni cfiɣ-d lejdud-nneɣ tazemmurt. Ma ruḥen ad leqḍen deg uɛerqub azemmur. Ad leqḍen akk, ad ǧǧen tazemmurt, yiwet tzemmurt tameqqrant. Iwumi? Ttaǧǧan-tt i umergu akked uẓerẓur. Amek i sen-xeddmen umbeɛd? Wigad-nni, ana yawin zzit, wwin-d zzit, tinna ad sen-t-id-tefk d zzit seg umergu, asan din ad t-ččen d tassemt, ad t-wten d tassemt, ad d-irr amergu-nni, ad d-iruḥ ad s-ǧǧen tazemmurt, ad t-yečč, ad iqewwi, ad t-wten akken i une sauce, neɣ di lkanun, ça veut dire le Kabyle, il ne donne rien pour rien. Toutefois, d netta i s-ixedmen tazemmurt-agi. Ma d takerruct, asɣar-is d ayen iwet, ad qqaren-as le bois rouge. Tamezwarut, le bois rouge. Bac ad tgezmeḍ takerruct, teḥleb-lek, parce que takerruct nniɣ tettmuddu-d abelluḍ. Bac qrib bac ad tafeḍ yiwen igzem takerruct. Donc, ur sseḥmayen ara aṭas s tkerruct. Mais s uzemmur, sseḥmayen s usɣar uzemmur. Ma ad d-awḍen ad fersen, ma leqḍen azemmur, neɣ ma fersen, anaɣ ad ttawin asɣar. Ttawin-t, sseḥmayen yes, ssewwayen yes. Akka, tteḥwiǧin. Akka, yesɛan kra. Tura, umbeɛd d acu nniḍen yellan s ufella-s n wafriwen. Ad afriwen-nni cfiɣ cwiṭ, ttawin-t s axxam, ttaken-t i lmal. Yettruḥu ara kan akka. Rien pour rien. Sans compter belli ifrax xeddmen fell-as leɛcuc, mbeɛd izerman di leǧdar i ttɛicin, d wayen nniḍen irkelli. Tazemmurt, c'est une valeur. Arma d-teqqareḍ l'oxygène, d-tettek l'oxygène. Tettek-d si ttejra. Deg wass, ad d-tḍegger CO2, deg yiḍ ad d-tefk l'oxygène. L'oxygène, d abeḥri-agi nettrespir akk, mačči d nettat nemmut. Donc tazemmurt d tazmert, d tudert. Acu nniḍen akk, ddunit nḥemmel-itt. Tazemmurt, c'est le symbole de la Kabylie. Merci à vous d'avoir écouté cette petite séquence vidéo. Wagi d axxam n lejdud. Acki-t. Ncallah ad iqqim kan akka. Ncallah ad ṭṭfen lɛibad tazmert. Nekkni nufa-d dagi kra iɛerḍiyen d irgazen n lḥerma, d irgazen n lɛali, tani d-ttleqqimen, ttaken tudert i tzemmurt, ma yella qrib ad temmet. Ad temmet, ad tuɣal d aḥeccad, nekkni ad tt-id-nerr d tazemmurt, ainsi de suite. Ad d-neǧǧ meḥsub les générations futures, ula ad afen lḥeqq-nsen n zzit uzemmur. Qqimet di lehna d lxir, ar timlilin di teswiɛin, deg isura nniḍen imecṭaḥ iheddren ɣef wayen yelhan akk di tmurt n Leqbayel.